Rúna Guðmundsdóttir grætur og hlær til skiptis eftir að dómur féll henni í vil eftir áralanga baráttu vegna heimilisofbeldis. Hún segir kerfið hafa brugðist sér en er þakklát fyrir þessi málalok. 60 maður sem glímir við eftirköst COVID-19 segir að enginn vilji lenda í því að smitast. 60 bíða eftir að komast í endurhæfingu á Reykjalundi eftir fyrstu bylgjuna. Þeim gæti fjölgað eftir þá þriðju. Ég hitti varla nokkurn mann, segir brasilískur háskólanemi á Íslandi, sem býst við að verða einn á jólunum. Erlendir nemendur hafa einangrast í faraldrinum, þar sem skólahald er nær allt á netinu og erfiðar að kynnast fólki. Þúsundir íbúa Nagorno-Karabakh búa sig undir brottflutning til Armeníu fyrir mánaðamót eftir friðarsamkomulag við Azerbaijan. Vinnuvélar hafa vart undan að taka nýjar grafir áður en íbúar hverfa á brott. Það var tómlegt að litast í kirkjum landsins fyrsta sunnudag í aðventu. Biskup segir ólíklegt að fólk komist í messu á aðfangadag. Í fréttatímanum sýnum við beint frá því þegar að kveikt verður á ljósum Óslóartrésins á Austurvelli. Gott kvöld. Rúmlega 5 ára baráttu Rúnu Guðmundsdóttur við kerfið lauk á föstudag þegar Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi fyrrverandi sambýlismann hennar til þess að greiðinni skaðabætur vegna heimilisofbeldis. Hún segir baráttuna hafa verið erfiða en nauðsynlega því kerfið sé brotið og bogið. Fyrrum sambýlismaður Rúnu réðst á hana á heimili þeirra í maí 2015. Hún kerði ofbeldi til lögreglu en vegna mistaka misfórst upptaka af skýrslutöku hennar og sakamáli var látið niður falla. Hún höfðaði í staðinn einkamál og krafðist bóta. Dómur féll Rúnu í vil á föstudaginn. Talið er sannað að maðurinn hafi lagt hendur á Rúnu, háttsemi hans hafi verið fólskuleg og staði lengi yfir á heimili þeirra sem átti að vera griðastaður hennar. Málið hefur velgst í kerfinu í 5 ár. Ég er svona bara í smá svona sjokki eftir þetta, eftir allan hennar tíma. Búin að sitja og gráta og hlæja til skiptist í rauninni. Bara loksins hlustað einhver. Hún þorði ekki að vona að dómurinn félli henni í vil. Öll skref og allar snertingar við réttakerfið hafa ekki fallið mér í vil og ég bjóst ekkit við að þetta síðasta væri í rauninni myndi ganga mér í hag. En ég er alveg afskaplega þakklátt að réttakerfi sé sammála og það er ekki lagi að beita aðra ofbeldi. Baráttu Rúnu er lokið í bili en henni brá að heyra frá öðrum konum í sömu sporum að lítið hefur breyst. Það var ein kona sem hringdi í mig í dag og mál hennar er að fara fyrir dóm núna á þriðjudag, 4 árum síðar og mér þykir rosalega leiðilegt að heyra að lögreglan sé enn að hefur ekki enn tekið upp faglegri vinnubrögð í tengslu við hennar málaflokk. Finnst þið kerfi hafa brugðist þér? Já, klárlega. Ekki mér, heldur bara samfélaginu öllu. Það þarf einhver bara að grípa einstaklinginn sem að kemur út úr ofbeldissambandi og fylgja honum eftir frá A til Ö. Það er ekki hægt að ætlast til þess að gera ráð fyrir að manneskja sem að er í andlegu niðurbroti geti staðið upp og ítt á málið. Ofbeldið mótar enn líf hennar og hún segir það hafa tekið mikið á og þurfa ítrekkað að rifja það upp. Ég er bara örugg í það með fjölskyldu minnar og vinna og innan vinnunar og svo þorum við ekki miklu meira. Þorir ekki að stíga inn eitthvað nýtt eða treyst einhverjum fyrir hjartanu eða sjálfu sér. Af því nógu erfitt er að bera sárin, hvað þá þurfa að vera flaggað í sífellt til þess að reyna fá fólk til þess að laga hlutinu sem eru bara augljóslega bognir og brotnir. En ég er tilbúin að gera það af því að þetta er rosalega mikilvægt. Þetta er bara fleiri líf sem að skipta bara miklu máli.
10 grindust með koronaveiruna í gær. Þar af voru 8 þegar í sóttkví. Tölvan ber þó að taka með fyrirvara þar sem færri sýnið yfirleitt tekin helgar. 14 grindust með veiruna við komuna til landsins. 60 manns sem hafa glimt við eftirköst COVID-19 í hálft ár bíða eftir að komast í endurhæfingu á Reykjalandi. Læknir þar býst við fleirum eftir þriðju bylgjuna. Eitt sem í endurhæfingu býður fólk að fara sér hægt jólin. Það sé ekki gott að lenda í því að smitast. Þú hjólar þú brastað. Ég með það. Til að byrja með fer fólk í þrekpróf til að mæla úthald og hámarks áreynslu getu og hvort fólk glímir við vandamál sem tengist lungum eða æðakerfi. Andaðar hún einu sinni djúft. Talsverður hluti með alveg eðlilega áreynslu getu. En það sem virðist einkennað á mikið hvað verða mikið þreyttari. Þeir svona áberandi þreyttir kannski daginn eftir að þeir fóru í prófi. Nú mun óttaðan smám saman aukast. En þú heldur áfram að hjóla bara. 60 manns hafa þreytt prófið og bíða eftir að komast að á Reykjalundi. Allt fólk sem smitaðist í fyrstu bylgju. Eyþór býst jafnframt við hópi sem þarfnast aðstoðar sem smitaðist í þriðju bylgju. Það langlíklegast að það verði annar eins hópur og jafnvel stærri. Nú eru rúmlega 20 manns í meðferð, þar á meðal Sigurbergur Pálsson, 58 ára trésmiður frá Borgarnesi, sem smitaðist af veirunni skæðu í lok mars. Óvissan fannst honum verst. Ég var þannig á spítalanum í einhverja 17 daga, bara veikur og upplifin var náttúrulega skelfileg, bara hreinlega. Því að maður alltaf vissi ekki hvort maður því að við láréttir eða lóðréttir út, ný veira og allt í svona. Og það var ekki bara að þetta væri líkandi, það heldur fór þetta líka svolítið á kollinamanni. Og hvernig svona típiskur dagur hérna hjá þér? Þetta kannski, jú, þetta alltaf vinna frá 8 til 4, en hérna, það náttúrulega bara í bæði andlum þáttum og líkamlegum og svona, mjög gott eins og í sundinu að byggja upp líkamann. Nú ætlum við að hafa jólunar sem er fram okkur, ætlum að taka smá nýrbeðið. Já, okkur finnst þetta svona bæði mikið okkur og bara hreinir að styrkja, sko. Þannig að þáttúrulega hefur engin komast í sund lengi, þannig að allir eru hérna geta að nota tækifærið. Sigurbergur glímir við orkuleysi, erfiðleika við að halda rútínu og seyðing fyrir brjósti. Tvö eru útskrifuð, en það er ekki komin reynsla á langtíma áhrif endurhæfingarinnar. Það tekur nokkrar vikur. Já, ég finn tölvum mikið nú bara líðleika og svona bara þú og liðar að byggjast upp. Ég er alltaf ætla mig bara að fara að vinna 100% í stefna því. Ég held að við ættum öll bara aðeins að anda tvis og þrisvar og vera ekki að flýta okkur missið í kannski þessa fjórðu bylgju eða hvað er. Ég veit hvað er að lenda í þessu. Þó verðum að hafa verið eitthvað öðru sér jól annað hjá okkur, þá bara, já, þetta kemur. Íslendingu sem býr í Eþíópíu segir heimamönnum gríðarlega létt eftir að stjórnvöld lýstu yfir fullnaðarsigri í átökunum í Tígræi héraði í gær. Aðgerðirnar hafi þjappað þjóðinni saman. Í byrjun nóvember brutust út átök í Tígræi héraði Eþíópíu eftir að liðsmenn TPFL-flokksins sem þar stjórna voru sakaðir tilraun til valdaráns. Stjórnarher forsætisráðherrans Abiy Ahmed hefur síðan þrengt að liðsmönnum TPFL og lýsti svo yfir fullri stjórn í Mekele, höfuðborg Tígræi héraðs í gær. Með því var aðgerðum stjórnarhersins lokið þó leiðtoga TPFL sé enn leitað. Það brutust út gríðarleg fagnaðarlæti henni í gærkvöldi, menn þetta var alveg eins og áramótin heima nema byssukúlur á ferð og flýi. En það var best að halda sig innan dyra. Aðgerðir stjórnvalda hafa notið svo til algjörs stuðnings eþíópísku þjóðarinnar og liðsmenn TPFL verið einangraðar í átökunum. Þeir hafa ekkert rauninni geta gert annað heldur en að blása sig upp í erlendum fjölmiðlum. Það voru einhverjir bardagar alveg í upphafi en eftir það verðast þeir bara hafa hörfað og flúið. Fregnir af fjöldamorðum í Tígræi bárust í upphafi átakana en síðan hefur mannfall almennra borgara verið talið lítið. Þrátt fyrir yfirlýstan sigur stjórnarhersins er þó óttast að þjóðernisátök geti brotist út gegn íbúum Tígræi héraðs vegna TPFL sem stjórnvöld reyna að afstýra. Að þetta sé ekki Tígræi menn heldur sé þetta fámenn glæpaklíka sem að þurfi bara að taka fasta. Hvort þær tugþúsundir sem lögðu á flóta geti nú snúið heim verður tíminn að leiða í ljós. En áhersla Abiy Ahmed á sameiningu hefur fallið vel í kramið. Og þessar aðgerðir núna það er þeinlega opna leiðan inn í framtíðina fyrir þjóðina.
Stór landsvæði í Nagorno-Karabakh færast um mánaðamótin aftur undan stjórn Armena yfir til erkifjenda þeirra í Azerbaijan. Þetta eru skilyrði viðkvæms vopnahlés sem rússar höfðu milligöngum og gæta nú með 2000 manna herliði. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, hefur kynnt sér afleiðingar átakana þetta umdeilda hérað. Við upphaf aðventu er hér verið að kalla til síðustu sunnudagsmessu í Dadivang, einu helgasta klaustri Armena frá 9. öld. Mánaðarmótin verða hinir kristnu íbúar svæðisins að hverfa á brott fyrir aserum sem eru Múhameds trúar. Messugestir, líkt og aðrir hér, hafa í 30 ár liðið fyrir upplausn Sovjetríkjanna sem öllu því að héraðið Nagorno-Karabakh, einkum byggt Armenum, lenti inn í nágrannaríkinu Azerbaijan og átökjunum það hafa staðið með hléum síðan. Armenar hernámu landamarasvæði að þessu litla sjálfstjórnarríki upphafi þessara löngu sögu, en í síðustu átökum voru þeir bornir ofurliði þegar Tyrkir bættust í lið með Aserum. Og nú er rússneski herinn mættur til að reyna að ganga á milli. Þann fyrsta desember verður þetta svæði allt afhent Azerbaijan og rússneski herinn er hér til staðar til að gæta þess að það kosti ekki ný átök. Náttúrufegurðin virðist eini auðurinn sem hér að finna og fær varla skýrt hvers vegna tugþúsundir hafa kosið að berjast og falla fyrir þetta land að því virðist einkum af þjóðar eða trúvar stolti. Ramia misti hluta af fjölskyldu sinni í einni árásinni í þessum síðustu átökum. Já, уже третью войну вообще переживаю. Невозможно в 21 веке, чтоб такое вот это с человечеством такое поступили. Það sem stríðið eyðilaði ekki leggja íbúarnir sem nú verða hverfa á brott ýmist sjálfir í rúst eða reyna að taka með sér ef nokkur kostur jafnvel þök og bárujóð. Ցանողներ է բոլոր այստեղ մեր ցանողների կառուցածը մենք մեր ձեռքով ոնց որ քանդում ենք բնականաբար դա ոչ մի մարդ ասենք հաճույքով չի անի էլի Í hergrafreiti höfuðborginni Erevan eru armenar enn á ný að grafa syni sína bræður og feður Enn eitt áfallið fyrir þessa hrjáðu þjóð sem reitar sögu sína með blóði náttúruhamfara þjóðarmorðs og styrjalda Tölurnar á leiksteinunum bera vitni ungan aldur hinna föllnu. Hermenn sem héldu í þetta mannskæða stríð þóttir væru varla búnir að slíta barnskonum. Hér verið að greiða fyrir síðustu átökinni þessu blóðuga stríði yfir 3000 fallir Armeníumegin og vinnuvélarnar hér hafi ekki við að taka nýjar grafir. Í dag víkur reiðin fyrir sorg en fáir hér trúa því samt að þar með sé endapunkturinn reikin á þessi 30 ára átök. Og heiftin leynir sér ekki hjá Tetivík sem hér að jarða bróður sinn. Líkt og margir hún í áfalli yfir vopnahlénu, uppgjöfinni sem var svo dýru verði keypt. Og voru að suma vort srang pörgetsin mun að tjale, tók á ekki dasrópe gangni eðstegg, dasrópe lesi eitt vokpa, dasrópe nægi eðstegg erki sírimnerin og aðsi vort gísten aðre vort að fel en þeir paspanat hóga. Dagan kam vorund arjúna tíkjóratse hitt hógeri vera. Jörð sem ber þess hvarvetna vitni hafa verið vettvangur einna hörðustu hernaðarátaka sem orðið hafa á þessari öld. Erlendir nemendur í háskólum landsins hafa einangrast vegna faraldursins. Brasilíumaður sem flutti hingað til lands fyrir hálfu ári segist hitta annað fólk tvisvar til fjórum sinnum í mánuði. Rúmlega 700 erlendir nemendur í námi við Háskóla Íslands, 174 skiptinemar og 543 á eigin vegum. Margir þeirra hafa einangrast á síðustu mánuðum þar sem námið nánast allt á netinu og erfiðara hefur verið að kynnast samnemendum. Þau eru ekki með neina fjölskyldu hér, þau eru ekki með sama tengslanet og íslensku nemendurnar þannig að þau hanga bara inn á stúdentagarðanum og eru að reyna að gera lífið bara eins gott og hægt er. Emily segir að félagslíf hafi festa miklu leiti yfir á netið og þá hafi stúdentaráð búið upp á svokallega mentorkerfi þar sem íslenskir og erlendir nemendur hittast í fámennum hópum og gera eitthvað skemmtilegt til að stemma stigu við einangruninni. Hún segir að skóla yfirvöld þurfa sína sveigjanleika það kemur að fyrirkomulagi kennslu og prófa. Ég held að sé að bara aðal efnið hjá þeim óvissan og óvissan þarf ég að vera hér til að taka próf, má ég fara heim fyrr, má ég fara til fjölskyldunar mínar, má ég alltaf upp á jólin með fjölskyldunum minni. Það held ég aðal áhugjefni hjá þeim, áhyggjefni hjá þeim í dag. Armando Garcia frá Brasilíu, en hann flutti hingað til lands fyrir hálfu ári til að fara í framhaldsnámi í menntunarfræði. It has been very difficult to get to know people, learn the language and just to this sense of
freedom that you're supposed to expect when you move to a new country and have so many things to learn. Armando ver mestum tíma sínum í rúmlega 30 fermetra stúdíó íbúð sinni á stúdentagörðunum. Hann hittir fáa en segir bót í máli að nemendur hafi tengst í meira mæli í gegnum samfélagsmiðla. I barely meet people. Yes, I talk with my parents almost every day via WhatsApp and I barely meet people. Yeah, maybe once per week or every two weeks. Armando ætla þó að ljúka náminum og hyggst meira segja að vera hér á landi yfir jólin þrátt fyrir faraldurinn. I'm gonna be here. My plan is to play Leonard Cohen on Spotify and I don't know, maybe build a Lego tree. Yeah, Christmas tree, of course. Þjóðsögur af ströndum og kínverskar sagnir, fluttar á kantónsku, eru meðal þess sem hljómar í eyrum fólks á bókmenntahátíðinni Bókavík á ströndum. Hún stendur núna yfir. Bókmenntahátíðin Bókavík var fyrst haldin 2016 en hefur legið í dvala síðan. Og svona út af því að núna eru svo mikla samkomutakmarkanir og kannski fólki bara vantar eitthvað svona til að hressa upp á tilveruna, þá ákveðum við að endurvekja Bókavík. Núna náttúrulega lítið það að fólk kannski sé að hittast og koma saman, þannig að mestmegnis fyrir hún fram á Facebook. Rithöfundar lesa úr verkum sínum, strandamenn skrifa sögu í sameiningu og Þjóðfræðistofa Háskóla Íslands les eina þjóðsögu í hádeginu á hverjum degi. Nóttina eftir kom Bóthildur í draumi til Guðmundar. Gaf honum ógrinni fjár og margar gessemar og lá þá og koddanum hjá honum er hann vaknaði. Að þess að dreifa líka þjóðfræðiefni til almennings og til bara alheimsins því að það er svo mikil snild að geta verið með svona hátíð á netinu. Þú veist, við erum hérna Hólmavík kannski að hérna, skapa þetta og halda þessu uppi en það er allir velkomnir. Íslenska er ekki eina tungumálið sem fær að njóta sín á hátíðinni. Fólk með önnur móðurmál er einnig með upplestur. Meðal þeirra er Jamie Lee frá Hong Kong sem les frumtexta sögunar af Múlan á kínversku máliskunni kantónsku. Hann hann dætin beng, guan su sab yi gun, gun gun yau ye ming. A ye mo dai yi. There is some sort of sharing going on and it's nice. It's not so often that I talk about my culture, maybe more on Facebook, but not face to face in the community. So it's great to have a channel or a reason to talk about what I'm proud of. Helgi Hald verður með óminnilegu sniði í ár vegna farsóttarinnar. Biskup Íslands telur ólíklegt að fólk komist í messu á aðfangadag. Það var tómlegt að leitast í kirkjum landsins á fyrsta sunnudegi aðventu. Vegna samkomu og nálaðar takmarkana voru engar messur á dagskrá og líklega verður það svo næstu vikunar. Ég get ekki séð með við núverandi aðstæður í samfélaginu og heiminum öllum að það verði breyting á með við það sem í dag. Það að segja við getum messað í kirkjunum. Eins og sést hér að þá kirkjan tóm og öllu líkitum verði ekki neinar guðsþjónustur, aðvendu guðsþjónustur, það verður fátt tónleika. Leita hefur verið leið alltaf að bjóða upp á guðsþjónustu sem brýtur ekki báa við sóttvarnareglur. Í staðinn fyrir að kirkjan, að fólki komi til kirkjunar, þá reynir fólk kirkjan að koma til fólksins. Við reynum að leysa þetta með streymi, senda út til fólksins sem svolítið öðruvísi og annað heldur en við erum vön. En þetta er ljósanna hátíð og við reynum að sjá ljósið í þessu ferli öllu saman. Við höfum búið til stuttar helgistundir og sett á nettið og dreift. Og ég hef verið að framlega fjarfermingarfræðsluefni. Komið í sæl. Ég ætla að segja ykkur frá bók. Reyndar uppáhalds bókinni minni. Þá íhuga nokkra sóknir að vera með helgi hald undir berum himni á aðventunni ef veður leyfir. Ég gerir ráð fyrir aðfangardag reynum við að vera með eitthvað hérna fyrir utan kirkjuna, kórsöng eða kannski stutta hugvekju. Og kirkjugestir deyja ekki ráðalausir heldur. Vegna faraldusins var guðsjónustan í Hallgrímskirkju í dag tekinu fyrir fram og henni útvarpað. Kirkjan var þó opin og ein kona mætti með símann sinn og heyrnartól til að ná sambandi við almættið. Bara lokaði augunum og sá alla fyrir mér. Bara sá hann hérna Björn spila og vinur mínu sitja við hliðina mér og það er oftast nær margir hérna í messu. En við vorum bara tvær held ég núna. Jú, það verður margt með breyttu sniðum jólin og líka í aðdraganda jólana.
Hér á Austurvelli eftir skamma stund verður kveikt á jólaljósunum á Oslóartrénu og undir venjulegum kringumstæði væri hérna múur og margmenni og mikil jólastemning en núna eru fáir og ferli og frekar fámennt. Þar sem hinni formlegu dagskrá var aflýst vegna samkomu takmarkana. En það vera Dagur B. Eggertsson og borgarstjóri og Hákon Örn, ungur drengur af norsk-íslenskum ættum sem ætla að taka það hlutverk að sér að kveikja á jólaljósunum. Dagur, þið hafið lagt óvenjulega mikið púður í það að skreita tréð í ár. Já, bæði tréð og reyndar miðborgina alla. Við höfum eiginlega brugðist við svona ástandinu og stöðunni með því að hafa sérstaklega jólaleg jól og eiginlega hvetjum fólk bara til þess að byrja fyrr, taka sér tíma. Hér er þetta að fara allt í dásanlegu veðri undir bara beru lofti og hérna það nóg pláss. Stuttlega þessar skreytingar sem er á jólatrénu? Já, þetta óvenju mikið skreytt. Það eru fjóru sinnum fleiri perur en áður og við erum líka með borða 13 til að takna jólasennin og 37 rauða til viðbótar og síðan bjúknakrækir þarna í útfæslu Sigga Odds hönnuðar en það óróin sem þetta styrtarfélagi lamaðar og fatlaðar sem að hefur verið samstarfsaðal okkar í mörg ár hér á Austurvelli þegar hafa venjulega verið mörg hundru manns til að samfagna okkur. Hákon, þú ætlar að taka þetta hlutverk að þér, ertu ekki spenntur? Já. Hefurðu gert þetta áður? Nei, aldrei. Hefurðu ekki bara taka við þá? Jú, hefum ekki að segja bara viðbúin, tilbúin, nú! Vel gert, Hákon, þetta var virkilega vel gert hjá þér. Jólin, alls með jólagleði og gjafirnar. Börnin stóri standa hjá og stara jólaljósina. Jólaglugga boðskapir bjarta framtíð handa þér og brátt á himni hækkar sól við höldum heilög jól við höldum heilög jól. Himnest, þá að huga verinu. Það lægir og dregur úr úrkomi í nótt og í fyrramálið hægbreytileg átt. Á morgun lítið þáttar él norðan til framan af degi en annars víða bjartuður. Frost 0 til 4 stig, vaxandi suðaustan átt og þykknar upp með sunnan og vestanann seint á morgun. Hvassviðri eða stormur og snjókoma eða slita annað kvöld og hlýnar. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Kvennalandslið Íslands í fótbolta klárt í slaginn gegn Ungverjalandi á þriðjudag. Við klárum bara þann leik og svo sjáum við hvað gerist. Chelsea og Tottenham tókust á toppsæti ensku úrvalsdeildarinnar í dag. Sigurliðið gat farið á topp deildarinnar. Og við förum ítarlega yfir skrautlega ævi og feril Diego Maradona sem lést á miðvikudaginn. Helstu að til því fréttana. Rúna Guðmundsdóttir grætur og hlær til skiptis eftir að dómur féll henni í vil eftir áralanga baráttu vegna heimilisofbeldis. Hún segir kerfið hafa brugðist sér en þakklátt fyrir þessi málalok. 60 maður sem glímir við eftir köst COVID-19 segir að enginn vilji lenda í því að smittast. 60 bíða eftir að komast í endurhæfing og Reykjalundi eftir fyrstu bylgjuna. Þeim gæti fjölga eftir þá þriðju. Ég hitti allan nokkur mann, segir brasilískur háskólanem á Íslandi, sem býst við að verða einn á jólunum. Erlendir nemendur hafa einangrast í faraldrinum, þar sem skólahaldina allt á netinu og erfiðar að kynnast fólki. Þúsundir íbúa Nagorno-Karabakh búa sig undir að flytja á brott til Armeníu fyrir mánaðamót eftir friðarsamkomulag við Azerbaijan. Vinnuvélar hafa vart undan að taka nýjar grafir áður en íbúar hverfa á brott. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttartími lokið verði sæl.